Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar wa suffidatis syayatin." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang jamaah, pendengar tausiah atau pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe. Saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur. Ateueh limpahan rahmat dan nikmat karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antaranya nikmat iman dan nikmat Islam. Allah memberikan nikmat taufik dan hidayah yang menjadi sumber kekuatan dan kemauan dalam tapeubuet ubudiyah kepada Allah. Andai kata hana taufik dan hana hidayah, walau rumoh bak binéh meunasah, walau rumoh bak binéh meuseujid, nyang teurawéh nyan han ék tapeubuet, karena tanpa taufik dan hidayah Allah. Kemudian, Allah memberi nikmat yang berupa kesehatan dan kesempatan. Tanpa terasa begitu cepat berputarnya waktu. Malam nyoe ka malam 23 Ramadan. Dari Ramadan yang lalu Allah memberikan kesempatan meuudeb, sehingga ka tiba bak Ramadan nyoe ka malam 23. Begitu cepatnya, hana terasanya. Bagi soe hana terasa? Bagi ureuëng nyang mengimaninya Ramadan. Bagi ureuëng nyang tulus ikhlas menerimanya Ramadan, tanpa terasa cepatnya waktu, 23 malam, 22 uroe. Akan tetapi bagi orang-orang imannya yang agak down, merasa berat 23 malam, sang-sang ka lagée 23 buleuen. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, seulaweuet meutangke deungon saleuem tameulakée bak Allah beuneupeutrok keupada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah bertangkai dengan salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Sebelum panjang lebar kita berbicara, mesti kita kenal lebih dahulu siapa itu para ulama. Bék teubayang tanyoe ulama beumeucéh tée uroe ngon bajée jubah meureuh-reuh. Bék teubayang ulama beumeucéh na sorban nam lapéh bak ulée. Bék teubayang ulama sang-sang beuna jenggot nyang tebal. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, tapi ulama punya sorban. Meunyoe tagaris bawahi, nyang berjenggot ulama, kaméng bok aula jeuet ulama. Meunyoe keuneuk peugah nyang bersorban ulama, awak Banggali tapak-tapak pih tacôm keureubeuen raya awaknyan ngon tanyoe. Lalu siapa itu ulama? Rasulullah bak saboh uroe tanyong bak malaikat Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata, dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Ulama adalah ureuëng nyang peubleut mata geutanyoe. Kita mengenal mana yang hak dan mana yang batil. Berkat adanya guru kita, kita paham tentang ibadah. Tatuoh seumahyang siuroe simalam limong boh watée. Taturi syarat sah faséd rukon berkat adanya guru. Maka gurumu itu ulama lam kehidupanmu. Tuba liman arafahum, berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum. Dan celaka dan binasa ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki alim ulama. Ini Nabi yang katakan, sungguh celaka, hidupnya tak mulia orang yang mencaci maki alim ulama. Maka meunyoe na umat Islam nyang beungéh keu ulama, sangat-sangat kita sayangkan. Karena nyang beungéh keu ulama nyan keulompok Yahudi, keulompok Nasrani, dan saboh teuk keulompok nyang beungéh keu ulama, nyang caci maki alim ulama, inilah keulompoknya para komunis ataupun keulompok-keulompok PKI. Nyoe kheueh keulompok nyang benci terhadap alim ulama. Teuma meunyoe na ureuëng Islam geumeungaku droe meuiman keu Allah, geumeungaku droe meuiman keu Rasulullah, tapi geuteunak alim ulama, tapi geucaci maki alim ulama, nyan ureuëng Islam nyan utak gobnyan santeut ngon utak komunis. Jeulaih? Meuseunang. Ya, na gob nyang peugah tan ya. Nyoe keuh nyoe lôn. Ha, jeuet lagée nyoe lôn lanjut, hanjeuet peugah bak woe kèe. Lakée meu'ah Teungku, ilôn ureuëng meureudu mata usum taga. Ha, nyang pau Samalanga, mie lawan ngon parang pada tu. Parang lôn Samalanga, bukan deh. Ureuëng syiek lôn jalan tuan pembiak, bék tacaci maki alim ulama. Bék ilée ilôn gampông nyoe na beungéh-beungéh keu Teungku. Oh, ya likot na beungéh-beungéh keu Teungku. Hana, na picrok-picrok Teungku. Picrok Teungku kon cok neubatée tacru. Kon cok parang talét, óh neupeugét brat majlis na tom taikuti. Punoh-punoh, ulak-ulak, u luwa meulasah, lam lasah soe. Bék tahina alim ulama. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula aneuk ba titék-titék asai mula. Aneuk ku keudroe. Peue aneuk bakoh, peue aneuk batée ho. Kata-kata takzim hormatan yang mulia kepada Abu, Abi, Abiya, Abati, Walid, Walidi, Abah, Tu, Ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim yang na di Lampaya dan sekitarnya, maksudnya di gampông Lampaya, Kemudian penghormatan takzim kepada Teungku Imum, Imum Syik, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, dan bandum-bandum unsur kepemudaannya, dan bandum-bandum masyarakat Gampông Lampaya nyang ka trok teuka bak acara bak malam nyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada adun operator sound. Alhamdulillah, ka geucék-cék, geutéh-téh mulai bunoe seupôt, ka cocok. Neumuta bacut, neumuta bacut, cok lôn. Ya, kajian. Apa ni? Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Nuzulul Quran. Kita berbicara tentang Ramadan. Di saat geutanyoe taceukat Ramadan nyang terlintas lam ulée tanyoe saboh malam nyang paleng mulia, leubeh malam leubeh hebat bak siribée buleuen, na kheueh malam Lailatul Qadar. Di saat kita berbicara tentang Rajab, yang terlintas lam pikiran tanyoe adalah malam 27 Rajab, Isra dan Mi'raj. Di saat kita berbicara tentang Sya'ban, yang teuingat tanyoe, yang teubayang tanyoe satu malam dinamakan Nisfu Sya'ban, di mana malam tersebut geutôb buku amalan dan geubuka amalan baru, dan malam neupeuampon segala dosa. Nyang keujeuet lôn kalon dan teumeuseu untuk malam Nuzul Quran, malam Nisfu Sya'ban, artinya malam 15, uroe nyoe mantong 14 buleuen. Nyan uroe 14 nyan kok-kok akai ureueng. Tapakang pakéh geutem. Hana kuseuôt, pakon tôb buku, tôb buku, tôb buku. Untuk malam hana geupaké, teungoh geubuka buku baru kapreh teungoh beungoh. Ha. Artinya apa? Geupreh malam nyan simalam. Meunan juga malam Nuzul Quran. Pajan malam Lailatul Qadar? Teungku, pajan Lailatul Qadar? Ulama Asy-Syafi'iyah menyebutkan, Lailatul Qadar terjadi bak malam 10 akhir Ramadan, yaitu malam ganjil bukan pada malam genap. 21, 23, 25, 27, 29. Nyang sering geureumpok lé ulama Syafi'iyah bak 10 akhir, bak malam ganjil nyang banyak diperdapatkan malam 27. Jadi, lôn amanah bak droeneuh bèk neulum-lum malam nyan tok. 21 neujak, 22 neupré. 23 jak, 24 pré. Bèk. Nyang penting 10 akhé nyoe bèk neupiôh. Neujak bèk neupiôh-piôh, insya Allah roh droeneuh simalam ureueng ibadah bak malam Lailatul, sikureueng-kureueng ibadah Lailatul Qadar, insya berjamaah, tarawih witir, meunyoe ék tamah lam jamaah suboh. Nyang keujeuet Rasulullah jaminan syurga. Dia tak pernah berdosa karena Nabi itu maksum terpelihara bak dosa. Jaminan syurga Nabi. Dosa Nabi diampunkan sampai Nabi keuneuk woe bak Allah. Akan tetapi Nabi Muhammad 10 nyang akhir Ramadan hana neuteubiet-teubiet lam masjid. Lam satu riwayat, Nabi beriktikaf 10 akhé hana geuteubiet demi merajak malam Lailatul. Nabi Muhammad jaminan syurga, ka jaminan syurga, tapi mantong geuharab Lailatul Qadar. Itanyoe nyang jaminan neuraka, muwét-wét lam gampông. Alasan apa tengah nyoe imum lembem that. Ha. Wah, lembem malam nyoe leubeh bahai éh belum. Man teungku jeuet tajam bak puntông gét ginting, bak buta gét julé. Hana meugruk-gruk, hana meugrek-grek, nyang bupah that, kan bèk tajam-tajam that. Meulungkok-lungkok nyang tuha likot. Tapi hana masalah, dalam akhirat roh keu secara sah seumayang ka sah lé. Ka adab teupike likot lom. Ureueng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah, meunyoe meunan mak harapan bab nyang pertama pertemuan malam nyoe, 10 akhir nyoe adak jeuet, adak jeuet. Bèk neukeubah taraweh, neupeupeunoh keulai, beuramé ureueng. Malam nyoe alhamdulillah, ya, seunang that lôn, saboh saf di teungoh ureueng agam. Thang mungken meunyoe buka puasa bunoe, lôn lom. Untông hana trok lôn buka puasa bunoe. Taraweh nyang saboh saf siteungoh, alhamdulillah. Le inoe bacut gampông gob dit lam. Hai. Ilong lam Ramadan mak tiep-tiep malam. Malam phon payah peuraya masa. Lheueh nyan halo, halo, halo. Malam 21, ikeue sidroe likot dua, 21. Ureueng syik lôn jamaah yang dimuliakan Allah, woe bak teuk. Banyak ulama memberikan nama kepada Ramadan. Ada yang mengatakan Ramadan syahrus sadaqah. Ada yang mengatakan Ramadan syahrut taubat. Ada yang mengatakan Ramadan syahrul Quran. Sedekah lam Ramadan pahalanya dilipat-lipat, dilipat-lipat. Sehingga satu riwayat Nabi mensunatkan kepada kita, "Putra, perbanyakkan bersedekah lam Ramadan, leubeh-leubeh terhadap orang yang berbuka puasa." Dubna teungku, sikriet-kriet teuh. Sineuk kurma saboh teugok ié ka sé pahala meuseudeukah. Nabi mengatakan yang afdal ubé sigoe troe. Dubna pahala teungku tanyoe meuseudeukah keu ureuëng berbuka puasa, dum pahala ureuëng puasa. Dubna pahala ureuëng berpuasa, dubnan pahala geujok keu tanyoe oleh Allah. Teungku, man ka geujok tanyoe droe geuék na? Na. Asli tinggai keudroe fotokopi geujok tanyoe. Lagée ureuëng Samadiyah. Allahumma ja'al mitsla tsawaba ma qara'nahu wa barakatan ma talaunahu. Khususan pulan bin pulan. Ya Allah, neupeujeuet misel pahala nyang kamoe baca. Nyang takirém keu gob misel, asli tinggai keudroe. Nyang keujeuet bék beu-o-beu-o Samadiyah. Na ureuëng geukheun peue Samadiyah keu ma gob keu ma droe kutan. Tapi ka ureuëng inoe, ureuëng langét. Ureuëng inoe hana, insya Allah. Jumoh-jumoh jak bak gob. Ureuëng syiek lom jamaah yang dimuliakan Allah, perbanyakkan sedekah dalam bulan Ramadan. Keu soe teungku geusunatkan lam meuseudeukah? Keu ahlinya. Lakoe keu aneuëknya, lakoe keu peurumohnya, keu keurabatnya, keu jirannya, perbanyakkan sedekah lam Ramadan. Tanyoe para suami, meunyoe beurakan di luar Ramadan, tajok sedekah keu peurumoh, siuroe 20 ribée, lam Ramadan tamah 10, 30. Hai teungku pane sép nyan nyang geukheun 20 ribée nyan hana rôh eungkôt inan. Eungkôt capi, sira, bawang saka ka laén, nyan bonus keu peurumoh. Na tom geujok ilakon. Beuraya ngon na buhan. Pada ku. Teubayang ureuëng agam sang-sang keu peurumoh madang eungkôt capi, oh, piôh bos. Nyang keujeuet tanyoe agam nyoe kok le meuramah bak puwoe nafkah. Nyan nafkah lahé that jai kureueng. Teudeuk peurumoh sayang teuh, "Abu, nafkah dua, zahir dan batin." Nyang na teungoh siteupeu batén atau nafkah zahir eungkôt capi, sira, bawang, saka, budak, alat kosmetik peurumoh, ié galon, tabong LPG, lakoe puwoe peurumoh teurimong bereh. Ka tanyong. Taeu peurumoh sayang. Teuh uroe mantong ka tinggi tabong LPG ka antri-antri ka. Dihamil ka taeu jiôh, ya Allah, sang-sang dua boh tabong sajan. Ilakoe sulo keuneuk kupi, telepon lé peurumoh, "Ayah pat nyoe?" Bak keudè kupi, uku ié galon ka abéh neuwoe nak cok, jak ikah trok bak ié gob cok. Na geukheun peue hana? Ci seuôt. Nyang geujeuet kheun ya geutumbok trok rumoh. Ayah, ingat, rumah tangga itu ayah kerja sama walau tidak sama kerja. Nyan nafkah lahé ayah, teumasuk peugöt rumoh keu peurumoh. Lheueh peugöt rumoh-rumoh barô meukawen, cok peurumoh, puwoe bak rumoh. Nyoe hana. Akan na aneuk peuet boh mantong bak rumoh tuan buta-buta. Nyoe malam nyoe kurah mandum tiga bulu. Pak Yai dai. Ka, nyang keudua nafkah batén. Nyoe salah muphom nafkah batén. Geupike lé ureueng agam, nafkah batén nyan tok, tok nyan kon. Oke, buka ya. Ada oh kadang. Tak gini likot lagi kakak. Nafkah batén, hubungan badan suami istri, mazhab Syafi'i nyang wajéb tiga. Lheueh tiga nyan ka abéh, itreun keudroe keu sunat. Nyang keujeuet ureueng inong han jeuet jak pasah lakoe barangkaho, meunyoe lakoe hana geuwoe-woe. Lam lekong bak geuchik, deungoe peugah bak geuchik. Waalaikumsalam, peue na bak geuchik? Yah, sinyak lôn ka lheueh trok na geuwoe-woe. Beulanja na kirém tapi man nafkah batén nyang hana neuseuôt, hai bangai, batén han jeuet kirém. Meunyoe jeuet kirém na copi COD kirém, mah han jeuet. Ah, han jeuet pasah, ya, meunyoe nafkah na kirém, beulanja na kirém, peue sibuleuen 3 juta, 4 juta, na sabe, ya hana sik nyan. Ibang neukirém maté han jeuet lheueh. Nyan aku peugah haba lagèe-lagèe na malam nyoe. Hati-hati, bèk teubayang sang wajéb. Hana, tok sigoe wajéb. Teuma teungku nafkah batén nyan tok cit. Peurunoe peurumoh. peurumoh ilmu agama. Lakoe peurunoe peurumoh cara pakai leukom nyang beutôi, cara meuwudhu nyang beutôi, cara mandi janabah nyang beunar, cara salat nyang beunar, cara tôb aurat nyang beunar. Peuturi bak peurumoh Nabi Muhammad teupeue aneuk, itikeuet 50 wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, jaiz saboh. Wajéb bak Allah 20, mustahil 20, jaiz saboh. Wajéb lakoe peurunoe. Peurumoh lôn na lôn ayah. Pakon hana puasa? Pane na ayah teungoh hamil leumoh lôn. Oh, meunyoe meunan kah hana puasa, lheueh puasa kada puasa kah. Tanyong bak inong laén saboh treuk. Hak lakoe laén lom ka lakoe son. Jadi pike dua boh inong treuk kan. Gata pakon hana puasa, ayah lôn badan leumoh, nyan sayang lôn keu bayi lam kandongan. Dua boh ilat, ilat keu tuboh droe jih dan ilat keu bayi. Dua peue wajéb, kada wajéb, fidyah wajéb peuteubiet. Soe peurunoe? Lakoe. Teuma padum persen na lakoe lam paya nyoe nyang geupeuingat peurumoh droe na cit nyoe jaroe. Oh, hana. Ya, nyan bèk tahlôh desya gob, uroe cit introspeksi droe. Padum ploh thon dalam meukawen, Abu, meuramah tu uroe akhirat deungoe. Itanyoe Abu ka lam syeuruga, peurumoh lam neuraka, cakap tu. Uroe nyoe, nyoe sayang keu lôn, hana, ya kira hana sayang deungoe. Keujeuet ureueng syiek lôn nyang berbahagia, woe bak that bèk panyang that inan jeuem ka teungoh 12. Nyoe dakwah mulod ka na piôh na. Ka baca doa. Tapi nyoe hana trép, poh 12 ka baca doa dakwah. Bèk panyang-panyang that. Ladôm dakwah ka panyang, ideungoe lé ureueng gampông, hai, dak kajak dakwah u keulaih mana? Uma, kok beureh kamoe u keulaih. Khém lé, klik lé, hah, hah, itu nyang, wui peugah, ka dua ko. Bukan. Ureueng syiek lôn mak lôn tuan peumulia, woe bak that. Meunyoe meunan perbanyakkan seudeukah keupada ahli, bèk kriet. Nyan uroe Jumat, jak u meuseujid tanyoe agam, céléng bèk lé ijak ngon idong. Céléng le lôh keudroe, meudulak keudroe. Bèk meunan. Nyang keujeuet teungku han item göt tanyoe, han item saleh, meunyoe ureueng na kriet. Soe peugah? Saidina Ali. Meurumpok lam kitab Nasaihul Ibad. Na limong boh peunyeubab ureueng han item saleh neupeugah lé Saidina Ali, di antara limong nyan, wasyuhhu bil fadli, kikir deungon keulebihan. Ureueng kriet han item saleh walau geupeusaleh-saleh droe. Kriet lam kitab dua boh ibarat. Nyoe deungoe beugöt. Bèk adu peugah-peugah, pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Deungoe meunan. Kriet na dua. Yang pertama kalimat kriet bakhil, yang kedua kalimat kriet syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet, nyan bakhil. Meunyoe syuh, bèk la'an keu neubi keu gob, keu droe han. Contoh. Beudôh kamoe jok keudè kupi dari Tabiat kan. Na meulimong meuh. Watèe bayeue ban limong maséng-maséng bayeue keudroe. Nyan bakhil, keudroe tem bayeue, keu gob han tem bayeue. Saboh treuk syuh, bèk la'an keuneuk bayeue keu gob, droe gobnyan nyan geupreh gob bayeue. Nyan keuh na rukok, bak contoh nyang piep-piep rukok. Ha, lôn piep rukok, ngon lôn sampai piep rukok mah na rukok ilèe. Lôn cok bungkôh rukok, rab lôn buka, lôn teuk sibak, lôn cok bungkôh culok basot, keupeue bèk lakèe lé ngon. Nyan bakhil. Saboh treuk syuh bak lôn pike takot ilakèe rukok lé ngon, droe hawa rukok hana piep, kab jaroe. Nyan ban-ban kriet. Nyang keujeuet ureueng agam bèk kriet. Hana göt ureueng agam kriet. Tapi ureueng inong göt kriet. Na lhèe boh nyang göt bak ureueng inong, hana göt bak ureueng agam. Nyang peurtama, ureueng inong nyang göt nyang kriet. Nyang keudua, nyang sombong. Nyang keulhèe, nyang geusun. Nyang gawat that surah Meulayu. Kiban teungku ureueng inong kriet göt, kriet jaga harta suami. Tanyoe lakoe beungoh jak kantô takubah péng bak peurumoh. Nyoe pat beulanja takubah péng lôn, takubah, takubah, takubah. Nyan ureueng inong péng nyang lakoe kubah, han jeuet jok-jok keu gob, rang kasoe lakèe jeuet. Meunyoe hana idin suami, tak boleh. Walau ureueng mita seudeukah, han jeuet. Peugah bak lakoe beungoh, "Ayah ka neujak neukubah péng-péng grik inong 2000, bèk soe trok telepon lé droeneuh." Peugah, han jeuet. Man teungku pakri, teungku kamoe seuréng, kamoe tem meuseumurah-seumurah péng lakoe lakèe luweue 10.000, 20.000, hana peugah-peugah, pancuri. Pancuri terhormat. Nyan peulaén treuk woe dakwah lakèe meu'ah. Ayah, 15 thon lôn ayah jeuet peurumoh droeneuh. Barô malam nyoe kuteupeue beureukoh na kuteupeue, teungku nyan bileh peue ka peugah hari. Ilôn sabé ya, teuh seumurah 5.000, 10.000, hantom lôn jok pulang péng droeneuh. Teutap lôn reukam keu lôn. Sampai-sampai baroesa 300 lôn peuseungab baju. Até lakoe bit péng kèe 300 gadôh baroesa. Nyan lakèe meu'ah bak lakoe. Insya Allah, suami yang baik akan memaafkan kesalahan istri. Nyan gurée bèk tanggap remeh, ya. Meunyoe kan cu-cu, ya. Ureueng inong si hanjeuet lhuk-lhuk nyang kèe lakoe. Meunyoe keu lakoe ho teumak na lôn ayah tacok péng 20.000 pat lam luweue, lam kèe luweue, luweue-luweue jok. Nyan adab. Adab, teuma uroe nyoe ata nyan ka meuhi hana lé. Nyoe bukan? Lam dompet lakoe lhuk aju, lam kèe lakoe lhuk aju, hanjeuet. Nyang keujeuet geuyue mita ureueng inong bèk nyang sifeuet tikoh. Ibrahim kèe luweue. Tacolok péng lam céléng ruhu grok yue, ma tikoh, ha, ada dia. Bukan lé. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, wa basan, maka tanyoe bèk kriet ka. Yang pertama bunoe sedekah, syahrus sedekah. Yang kedua, Ramadan syahrut taubat. Di mana lam Ramadan, tiep malam Allah mengatakan, "Siapa saja hamba-Ku yang meminta, maka Aku kabulkan. Siapa saja hamba-Ku lam Ramadan yang menuntut ampunan, maka Aku ampunkan." Meunyoe meunan ureueng syik lôn, kesempatan kita bertaubat kepada Allah. Tapi lôn kalon nyoe lakèe meu'ah teungku. Geutanyoe makin Ramadan, makin tameukoh-koh ngon Allah. Lheueh seumayang di mana-mana kon hanjeuet, jeuet, teuma leubeh elok bèk meunan. Lheueh seumayang Al-Fatihah. Peue hék taleueng doa, tabaca doa dua krek. Nyang lagèe malam nyoe, saat nyoe geubaca doa lheueh taraweh, geubaca doa lheueh witir, geujok miet keu lôn, baca doa. Hai mungken malam nyoe dah hana lôn na si doa. Baca doa. Ramadan geuteurimong lé Allah Taala, terbuka pintoe langét, terbuka pintoe syurga, neutôp pintoe neuraka. Perbanyakkan doa lam Ramadan. Nyoe sangkeng meukarat that, ya Allah, iftitah gadôh. Nyan dan gabuat tu. Subhana rabbil azim, tiga, sami'allahu liman hamidah, Allahu akbar. Mampu tapeugah mah. Kok gabuat tu bak seumayang, bak ibadah tu kok gabuat, tapi bèk meunan, tanikmati ibadah. Allahu akbar. Habéh iftitah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Hai teungku, meunyoe leumbem that teungeut, meunyoe ubé nan su pat teungeut. Nyang teungeut jagai. Nyoe jeuet leumbem, umu ka 70 nyan leumbem. As-salatu tarawih rahimakum. Nyan nyoe. Enteuk tapeugah ata nyan bukai lé. Ureueng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah, bèk tameukoh-koh. Nyoe mak Ramadan tinggai padum uroe treuk, bèk beu-o-beu-o meudoa, na deungoe mi. Allah neuteurimong taubat lam Ramadan. Meunyoe meunan berbicara taubat, berbicara dosa. Tanyoe mandum nyoe udép peunoh deungon, bèk la'an droen lôn nyang dong ikeue nyoe dum desya, kadang le desya lôn na ngon droen. Meunyoe meunan, desya neubagi dua. Na desya ngon Allah, na desya deungon manusia. Desya ngon Allah secara umum lhèe boh syarat taubat. Benci keu desya, menyesal ateueh desya, cita-cita tidak kembali kepada itu desya. Allah Maha Pengampun. Beudôh teungoh malam, poh 1 malam, poh 2 malam, manoe taubat. Seumayang sunat taubat, beristighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Lheueh jaroe bak Allah, ya Allah, neupeuampon desya lôn nyoe seulaku suami bagi istri lôn, ya Allah. Neupeuampon desya lôn seulaku ayah bagi aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Peurumoh lôn, aneuk lôn, amanah neutitip bak lôn, neujaga bak apui neuraka Droen, ya Allah. Tapi lôn biarkan peurumoh lôn teubuka aurat. Lôn biarkan peurumoh lôn diwét-wét lam payang ngon daster ot-ot. Ya Allah, neupeuampon desya lôn, lôn biarkan aneuk-aneuk lôn berpakaian ketat, lôn biarkan aneuk lôn hana ijak beuet, diri lôn lam maksiet keu Droen, ya Allah, pribadi lôn hantom jak beuet, hana seumayang, neubuka pintoe taubat keu lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe masyarakat lam payang, ya Allah. Kadang-kadang kamoe hana meumita desya, ya intat desya rumoh, ya Allah. tana kutok, ijai jak, ya Allah. Saboh-saboh suara 300 ribèe jok péng, ya Allah. Hana reuncana keuneuk tueng ipeugah seudeukah, ya Allah. Ingat lôn seudeukah pakon han beureukat, pakon teuh malam hai nyoe mandum peugah seudeukah, ya Allah. Allah Maha Pengampon, Bu. Lakèe meu'ah. Nyang cok-cok lakèe meu'ah, nyang intat lakèe meu'ah, ya Allah. Ilôn ka lôn keureuja bak gobnyan, han kuat intat ilôn, teupeue na, ya Allah. Teupaksa lôn jak intat boh-boh peuet tuboh, ya Allah, dak kuéh meugroe-groe teungeut, ya Allah. Para caleg-caleg lakèe meu'ah, ya Allah. Ikamoe caleg nyoe, ya Allah, hana reuncana bagi péng nyan. Teuma gob PKIP kamoe bagi peucit nak meunang sakét that lé kubagi taloe lé Oma. Allah Maha Pengampun, lakèe amphon bak Allah. Kita berbicara taubat malam ini. Allah Maha Pengampun. Nyang lôn neuk peugah peue, desya ngon Allah gampang kita bertaubat. Tapi desya ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Wajéb tamah saboh teuk syarat. Putra. Na meunyangkot desya ngon manusia, teutab manusia nyan lakèe meu'ah. Na tacue ata gob, jok pulang. Na tapeungeut-peungeut suara gob, jok pulang. Itôb lumbôi nyoe, tahitong lumbôi jih. Isok ni. Seutôt. Siapa yang kita zalimi, caleg mana yang kita khianati, seutôt lakèe meu'ah. Hana mada jak klik-klik tok bak Allah, nyang keujeuet desya ngon manusia cukup hék taubat. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, menurut pendapat Imam Al-Ghazali, desya tanyoe nyang meunyangkot deungon gob, óh jak lakèe meu'ah, hana mada beuet jaroe lakèe meu'ah tok, sebutkan juzuk desya. Ini pendapat Imam Ghazali umum, tapi pendapat Syekh Hasanul Basri, desya tanyoe meunyangkot ngon gob na kait. Contoh, ilôn na lôn upat droeneuh bak Teungku Imum. Teungku Imum gohlom geupeutrok upat nyan keu droeneuh. Lôn beudôh lôn, lôn jak lakèe meu'ah bak droeneuh. Na payah peugah asoe upat hana payah, karena gohlom geupeutrok lé Teungku Imum. Tapi meunyoe ka geupeutrok, teutap payah peugah desya upat nyoe, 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 nyoe. Sedangkan pendapat Imam Ghazali hana kait sapeue. Innama desya tanyoe ngon gob óh lakèe meu'ah, sebutkan desya. Hana meumada jak mat-mat jaroe tok lagèe beungoh uroe raya. Nyang uroe raya di seumayang uroe raya, salatullah, salamullah. Bak babah beutah, lahé batin. Lahé batin. Lahé batin. Nyan lahé peue batin peue? Meunyoe ureueng inong, ya Allah, ka nuri lahé batin. Muah, muah, lam. Nyan lahé nam peue batin nam peue. Contoh, meukeue na salah ngon Pak Geuchik, jak Pak Geuchik. Assalamualaikum Pak Geuchik, waalaikumsalam. Pak Geuchik neupeumeu'ah salah lôn. Geukheun Pak Geuchik, peue salah kah ngon lôn nak lôn peumeu'ah? Na teuingat lé Pak Geuchik? Malam 12 Ramadhan, buka puasa beusama i meulasah. Nyoe, kon na teungoh tapajoh bu maté lampu, beutôi. Na teuingat nyang kupo kuah kaméng ucong ulèe droe lam maté lampu nyan. Nyoe keuh Pak Geuchik nyang keuh lôn. Ha, tanyoe ureueng inong na salah ngon gob, sabab sifeuet tanyoe, teuta-eu gob, meu'oh hi, meupeue tapeugah. Lakèe meu'ah. Jak bak Kak Nur, "Assalamualaikum, Kak Nur." "Waalaikumsalam, Erna." "Peue na?" "Kak Nur, neupeumeu'ah lôn, Kak Nur. Peue salah kah ngon lôn? Kok brat lôn desya ngon droeneuh? Asai teubiet ngon lakon ngon honda sabé lôn kheun keu droeneuh. Buka kheun teuku dua nicok honda peureuseh lagèe ai cicak bandua neuh. Idroeneuh putéh lakon neuh klot itam." Allah Maha Pengampun meunyoe ka peumeu'ah lé ureueng. Meunyoe ureueng nyan hana geutem peumeu'ah, tanyoe pun han glah desya ngon Allah. Nyang keujeuet bèk kheun-kheun hana peumeu'ah teungku sakét that-that. Sakét that. Lam kawan ramé jeunak ku. Oh, tanyoe nyang hana peumeu'ah gob dua boh efek. Efek nyang peurtama, ureueng nyang han tapeumeu'ah han glah bak nuraka. Efek nyang keudua, tanyoe ka na ikeue pintoe syeuruga, tapi han jeuet-jeuet tatamong lam syeuruga. Pakon? Karena belum melepaskan kesalahan orang lain. Gob iteutot mandum-mandum jak kau dia, "Oi, bèk lé tamong, neupeumeu'ah desya kamoe dai." Nyang keujeuet ureueng nyang hana peumeu'ah desya gob, walau ka tamong syeuruga, ka na pintoe syeuruga, han jeuet-jeuet geutamong meunyoe gohlom peumeu'ah salah gob. Lôn boh contoh nak gampông. Suami droeneuh mak keuneuk jak u Medan. Neujak intat keudeh bak teumpat ie moto, pat teumpat ie moto? Bak teumpat ie moto. Trok keudeh bak terminal, neuba aneuk dua boh. Si adék, si kakak. Ayah ka lam moto, moto lé beurangkat. Si adék meutabé klik. "Ayah, Ayah jangan lama-lama kali pigi, Dedek na mau rumah mama. Ayah sayang keu aneuk geukheun bak supir, "Bang supir, neupreh ya, jeuet lôn sinyak lôn iklik," kheun supir jeuet treun. Lheueh geutroe yue geugusu-gusu aneuk, "Ayah nggak lama pigi, paling-paling 1 minggu ayah balek." Geucom aneuk, muah, geucom blak geuék lam moto. Iklik si kakak. Ayah adék geucom, tanyoe hana geucom. Ayah ko jahat. Ka iklik jih lom. Ka susah geulam keu bang supir, "Bang supir, peue lom?" "Lôn treun siat treuk jeuet, jadeh kajak buhan." Jadeh bagah treun laju. Ha, lheueh geutreun, muah, geutuwah si kakak, blak geuék, iklik nyang keulhèe, iklik peurumoh. Maka mungken bak terminal, ha, mungken tu. Ujong-ujong geucok tah-tah peurumoh-peurumoh, aneuk-aneuk geuwoe lom lam paya, ék trok Medan. Ka trok lam paya, ék trok Medan lom. Han trok lom, nyang keujeuet meunyoe gohlom glah ngon ureueng likot, han jeuet-jeuet tamong syeuruga, meunyoe gohlom peumeu'ah keusalahan ureueng la. Maka Nabi Muhammad paling cinta kepada umatnya nyang tem peumeu'ah keusalahan umat-umat nyang laén. Nabi Muhammad dikhianati, Nabi Muhammad dizalimi, tapi Nabi Muhammad luar biasa memaafkan kesalahan orang lain. Na cinta keu Nabi Muhammad? Meunyoe cinta Nabi Muhammad uswatun hasanah, contoh teladan nyang na bak Nabi, beujeuet tacok lé geutanyoe. Bèk neupike cinta Nabi ngon mulod tok kon. Kon mak. Cinta keu Nabi kon Ramadan, khanuri, mulod. Akhlak mulia nyang na bak Nabi beujeuet tapraktek lam keuhidupan siuroe. Gaséh sayang keu Nabi. Kon lah arti maulid saja, taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia. Taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia. Dah akhlak Nabi nyang mulia. Bak saboh uroe Nabi neuwoe bak saboh teumpat neuistirahat, Nabi iyup bak kurma. Teungoh neupiôh-piôh hék, neupiôh-piôh hék, iteubiet sidroe Yahudi. Ka beureukat, ka ilum-lum, ka ipreh-preh Nabi untuk jak poh Nabi lé Yahudi nyan. Begitu ikalon Nabi sidroe iyup bak kurma, maka didekati akan Nabi, isut peudeueng, ipeuduek bak takue Nabi. Peue ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, cukôp trép ka lôn preh-preh kah Muhammad, sabe-sabe kajak ngon sahabat keu Muhammad. Uroe nyoe kah sidroe Muhammad, nyoe peudeueng nyoe ka na bak takue kah Muhammad, meunyoe lôn tarek peudeueng nyoe putôh takue kah Muhammad. Ci seuôt, soe bantu kah Muhammad?" Nabi tak pernah getar. Peue neukheun Nabi? "Hana laén nyang bantu lôn melainkan Tuhan nyang Ahad, Allah Subhanahu wa Taala." Geumeutar tangan Yahudi, rhot peudeueng ateueh bumoe, geusambot peudeueng Nabi, geubeudôh Nabi. Geupeuduek peudeueng Nabi bak takue Yahudi nyan. "Seubalek, wahai Yahudi, nyoe peudeueng ka bak takue kah, soe bantu kah?" Iseuôt lé Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, keucuali engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Geucok peudeueng geubuta arah, geujok goe peudeueng keu Yahudi, kheun Nabi, "Keusalahan kah lôn peumeu'ah, bèk lé meuulang lagèe perbuatan kah Muhammad, izinkan aku mengikut millahmu, mengikut agamamu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dubna dikhianati, peudeueng ka bak takue, tapi Nabi masih memaafkan kesalahan orang lain. Meunyoe meunan, tanyoe nyang cinta Muhammad, geutanyoe nyang ikut Muhammad juga demikian, belajar untuk memaafkan kesalahan orang lain. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, inilah hakikat makam kesufian tinggi. Ureueng nyang ka sufi-sufi hana beungèh lé teuikheun lé gob. Kiban neupeugah lé Imam Ghazali, "Orang baik tak tersakiti walau disakiti." Ureueng gèt nyan han sakét até walau sakét até. Inilah hakikat makam kesufian. Maka bèk jak peutasawuf-tasawuf droe, bèk jak peusufi-sufi droe, meunyoe mantong sakét até teuikheun lé gob. Nyan kon sufi, sufi adi. Mak ureueng syik lôn sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Woe lam maksud, putra berbicara tentang taubat. Kita punya salah kepada Allah. Bandum tanyoe na desya. Nyang keujeuet teungku, meunyoe tapareksa, takaji-kaji, talakèe syeuruga Allah han cocok. Maka ka na saboh syair. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Ya Tuhan, lôn syeuruga neuteurimong taubat lôn, ya Allah. Nyang keujeuet mak meutuwah ureuëng syik lôn nyang berbahagia, bertaubatlah kepada Allah, yoh goh teulambat. Bék na bak bahasa, "Alah singoh kutaubat, alah preh ilée siat teuk kutaubat." Kenapa? Karena kematian tak pernah menunggu taubat. Dubna dekat tanyoe ngon keumatian mak ayah lôn, dekat tanyoe ngon maté, neugambarkan lé Imam Al-Ghazali lam kitab Ayyuhal Walad, lagée dekat mata putéh ngon mata itam. Dubnan dekat tanyoe ngon maté. Jeuem poh 12, kureueng 15 tanyoe na iyup lapangan bola nyoe, lapangan voli nyoe, lapangan futsal nyoe. Apakah poh 12 kita terselamatkan? Tidak. Meunyoe Allah keuneuk iyok-iyok bumoe runtoh ubong nyoe, maté mandum lam sidetik, pak. Nyang keujeuet hana pernah tanyoe jiôh ngon maté, paleng toe lam udeb maté teungku. Nyoe lôn di ateueh lakée idin woe Pidie Jaya, apakah sampai keu Pidie Jaya? Tidak. Nyang pasti maté. Droeneuh neuwoe neuéh teungeut, apakah na jaminan jaga sawoe? Tidak. Nyang pasti maté. Dubnan dekat dengan kematian. Oleh karena demikian, bék neupeu-eunteuk-eunteuk taubat, karena kematian tak pernah menunggu kita taubat. Ureuëng syik lôn, jamaah yang dimuliakan Allah. Dua masa. Nyang keulhée, Ramadan adalah syahrul Quran. Nuzulul Quran, di mana malam neupeutreun Quran, na kheueh malam 17 Ramadan. Meunyoe meunan mak, sesuai dengan judul, jadikan Al-Quran sebagai pedoman dan sumber inspirasi sukses dalam kehidupan. Bék tuléh judul tok, panitia harus mampu baca Quran. Akhir zaman, Quran hadis Nabi terbukti. "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wa la minal Quran illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Beumakna, mandum tanyoe ber-KTP Islam, tapi sedikit kita yang paham tentang Islam. Mandum tanyoe ber-KTP Islam, tapi hana mandum tatem peubuet peurintah Islam. Banyak orang Islam yang tak berpuasa, banyak orang Islam yang tak solat, banyak orang Islam yang tak pigi pengajian. Al-Quran tinggal bentuk, beumakna bandum rumoh na Quran, tapi hana mandum jeuet baca Quran. Hai, nyoe malam nyoe bèk nyang trok keunoe tatéh baca Quran. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe lôn tinggai ngon woe. Bèk tatéh, ci kalon ureueng beuet lam puasa, ci eu. Pak lheueh. Nyang na lagak ibeuet lheueh tarawèh nyan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh tarawèh. Ci deungoe poh 3 malam ureueng beuet, meulungkok-lungkok. Afala ta'qilun. Bèk sulet lom ci deungoe keudroe. Ya, nunggu. Kureueng that. Nyoe uroe nyoe sedikit ureueng syik nyang khawatir keu aneuk lôn han jeuet ibeuet, ya Allah, aneuk lôn reutong seumayang, ya Allah, aneuk lôn hana paham Quran, ya Allah. Sedikit orang tua yang menangis karena kesakitan ruhaninya anak. Tapi ramé ureueng syik geuklik, meunyoe aneuk sakét jasmani, anak sakét lambông, anak keunong stroke, anak keunong gula, klik ureueng syik peubloe harta benda untuk jak peuubat sakét-sakét jasmani. Tapi sakét rohani nyang teungoh meunimpa aneuk tanyoe uroe nyoe. Dibna generasi Aceh nyang han jeuet baca Quran. Dibna generasi Aceh nyang han jeuet seumayang. Dibna aneuk cucoe tanyoe nyang gagal paham teuntang agama. Nyoe sakét rohani. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan mak meutuwah, beulajar baca Al-Quran. Aneuk muda, nyoe lagèe seumangat malam nyoe lagèe kompak lé amanah lôn. Belajar dan terus belajar baca Quran. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda beulagèe u muda, ié mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beulagèe u groh, ié beusyueng asoe payah boh. Nyan aku peucarang baca Quran, cit trok bak kawakèt, Sonan, Samsul, bak gampông, lam baya. Jeuet beuet, insya Allah, cit beuet, kuat lam ta ayeuh. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kana bismillah lé ka jeuet. Nyan deungoe irama nyan, nyan kawakèt, wah, matrek likot kawakèt. Walaupun ukeue han jeuet lé padahai, ha, beuna-beuna. Ureueng syik lôn sidang jamaah nyang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan uroe basa, nyoe keuseumpatan perbaiki diri, karena Ramadan adalah syahrut taubat, syahrus sadaqah, syahrul Quran. Perbanyakkan baca Quran lam Ramadan. Nabi geurapatkan lé malaikat Jibril lam Ramadan tak pernah bolos daripada baca Quran. Sabe-sabe Nabi geubaca Quran. Tabaca Quran di luwa Ramadan satu huruf 10 geubalah. Lam Ramadan na riwayat peugah geubalah 30, na riwayat peugah geubalah 70. Alif Lam Mim, lhèe boh kali 70, 210. Hanjeuet laén, ulang-ulang nyan mantong. Alif Lam Mim 210. Alif Lam Mim 420. Maka mak, usahakan per hari siuroe simalam beutakhatam saboh juz. Lôn yakin, seyakin-yakin, sehakul yakin, ureueng gampông Lampaya malam nyoe ka 23 Ramadan, alhamdulillah ka tamat 23 juz. Kon nyan mi kan? Jus pokat, jus wortel, dan pun. Bèk baca Quran. Ureueng syik lôn, ngon Quran nyoe peungeuh kubu. Salah saboh seubab na lampu lam kubu deungon banyak-banyak baca Al-Quran. Bèk teungku. Pajan lam keuseumpatan, nyoe ka deuh program-program. Insya Allah, Ramadan nyoe bulan lukôm beulagak. Ijak krong BHS. Nyoe nak baca Quran lheueh seumayang saboh in, kai noe hat malam meusikhan in gohlom trok. Bèk lagèe nyan, bèk angan-angan tok, perbanyakkan syukur nikmat Allah mantong geubri sehat lé Allah Taala, mata mantong teungoh geupeunyueng mantong trang, perbanyakkan baca Quran. Ureueng syik lôn sidang jamaah nyang dimuliakan Allah. Woe bacut haba tanyoe, Islam tinggal nama. Nyoe Islam nyoe teungku han akan bangkit Islam, han akan udép Islam, walaupun bermacam-macam butir-butir bahasa, bak calon-calon pemimpin akan kita bangkitkan Islam, peugah beurangkapeue jeuet. Konsep bangkit Islam cuma satu, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglangkong, deungon kebodohan Islam akan tenggelam. Nyoe uroe nyoe mulai sedikit, selangkah demi selangkah, Islam mulai pudar, pudar, pudar. Walau banyak anak di pesantren. Cit teungku kalon, bèk salah. Tatrét saboh langkah u likot. Awai-awai dilèe neugara nyang ithèe hebat Islam, Prancis, Portugal, dan Andalusia ataupun Spanyol. Uroe nyoe ban lhèe boh neugara nyoe hanya tinggal keunangan Islam, leubeh-leubeh di Andalusia atau di Spanyol. Nyan Spanyol nyan tanoh lahé-nya para ulama. Banyak ureueng-ureueng karang kitab lahé nyan, teumasuk Syekh Imam Qurtubi, ureueng lahé di Andalusia, Spanyol. Tapi uroe nyoe Islam inan hanya tinggal sebuah kenangan. Tatanyong, teungku pakon lagèe nyan, bukankah itu negara mayoritas Islam? Pakon Islam angkat kaki? Jawabannya singkat. Dikarenakan ureueng Andalusia hana peduli lé keu majlis ilmu. Nyang tuha-tuha hana tem jak lé majlis taklim. Aneuk-aneuk hana lé geujak jok di pesantren-pesantren. Ka dôh seutôt fakultas-fakultas tinggi. Nyang muda-mudi keubah gampông teumalam teubiet jak u kota, jak duek bak kafe-kafe, jak duek bak rek-rek, mereka karaoke-karaoke, mereka haus hiburan, mereka haus konser, sehingga majlis taklim mereka tinggalkan. Lalée i kota, terjadilah hari ini di Aceh. Nyan salah saboh sabab teunggelam Islam di Spanyol. Lôn tanyong bak droeneuh, ka teujadi di Aceh peue gohlom? Oi, ka peue gohlom? Walau ureuëng jak beuet mantong na, walau pesantren awak mantong ramé, tapi regenerasi pemuda-pemudi teumalam duek bak rek-rek, bak kafe-kafe, kumpul-kumpul kebo mereka, maka tak lagi peduli mereka kepada Islam. Ci jak kalon di Banda Aceh, Blang Padang, seupôt buka puasa. Dalam KTP Islam, tapi maghrib tak salat. Bukber. Teubiet aneuk seupôt, poh 5 beurangkat. Pat buka puasa, binéh basi, na seumayang, na sedikit. Tidak kita nafikan, mereka na salat, na sedikit. Tapi banyak mereka tak salat. Apakah ini bukan mungkar? Mungkar tu. Nyan lam taraweh, katanya Islam syariat. Lagèe peugah hana, "Sami Mekah, insyaallah. Sama-sama tapuwoe maruah Aceh, insyaallah, takbir, Allahu Akbar." Tang-tang kon prang sabilillah deh. Kampung lé. Ubit mak keukuatan bak kita rakyat kecil. Kekuatannya di tangan penguasa. Kenapa? Mereka punya kekuasaan. Jadikan kekuasaan mereka kekuatan bagi agama Islam. Tanyoe hana kekuatan, meuseu kamoe-kamoe teungku, nyoe pat gurèe di, ya, keu inoe bak ulèe miet nyoe pèk-pèk. Seumeu-seumeu, keu inoe bak miet nyoe. Meunyoe awak jih kekuatan bak ulèe pèng, treuet-treuet syariat, teuglom. Kecuali barô asèe kamoe teungku meunyo peudong syariat beuteugleng kong, ibi hak jeuet mak budé keu teupeu. Ya hana seumayang tarawèh ngon M16 aju. Ha, mana aju. Atawa ngon AK-47 jameun. Ha, mana. Tiga-tiga syok dia, tisyau. Ha. Ya pane asèe nyang na saja budé, iya pane asèe. Ha, nyan tu. Kejit, kami hanya mampu bil lisan, sampaikan dengan lisan, baik lewat pengajian, lewat majlis taklim. Bagaimana membawa kembali Islam di Aceh, rebutkan kekuasaan. Maka lewat kekuasaan ada kekuatan untuk membangkitkan Islam. Nyan ku, oh, nyoe. Cit ka lheueh geubeudôh-beudôh gurèe-gurèe tanyoe. Geubeudôh Abdul Wahid, gampang. Mana penjara, mana? Mana? Meuseu taneuk punya, mari sama-sama kita dukung teungku-teungku abah dah kan? Mana? Ka lheueh ék jameun Nabi Lamisa, Lamisa rubah dia. Mana? Ha, soe nyang jok péng nyan, dah. Ha, beutôi. Nyang ka cocok, nyang bri teungoh, cocok péng bri teungoh. Maka kujeuet ié lé, bèk ilak bajèe ju. Allah ya Karim. Nyoe poh 2 dawa, jeuem na? Siap? Aku tinggai droe bak awak tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, taduek aju dah udah lé. Ureueng syiek lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Woe lam bak that mak, meunyoe pengen Islam beuudép, majlis taklim beuna lam gampông. Nyoe harapan lôn, walaupun lôn hadir sesaat malam nyoe beberapa jam bersama tokoh-tokoh gampông Lampaya, harapan lôn beuna efek putra lôn sampaikan. Harapan lôn kepada Pak Geuchik, Teungku Imum, tokoh-tokoh perangkat, uroe nyoe bala nyang paleng rayeuk uroe nyoe kon tsunami. Kon gempa, kon konflik Aceh nyang 30 thon, bukan. Bala nyang paleng besar sedang mengintai Islam khususnya di Aceh adalah dangkal akidah, rusak moral aneuk-aneuk bangsa. SMP, SMA hana lé lam pendidikan agama. Terjadilah pembegal di mana-mana. Umu 16 thon, 17 thon ka dijeuet tak gob, 18 thon ka dihayak-hayak parang jak tak-tak gob. Hana pernah teupike lé ureueng nyoe dub nan teujadi di Aceh. Tapi ini yang pakon jawaban gara-gara hana didikan agama. Lam Maulid Barosa leubeh kureueng, kureueng leubeh nam boh rumoh sikula lôn pidato. Trok bak TK lôn tem jak beureukoh tem. Barosa bak TK lôn pidato, bak SD, bak SMP, bak SMA, bak MAN. Hampir man nam boh rumoh sikula watèe Bapak Kepala peugah haba, peusampaikan murid-murid ka gadôh akhlak, itamong lam lokal guru, ipeuklik guru lé murid. Lôn ék lôn, lôn jaweueb alasan cuma satu. Kenapa? Karena mereka tak terdidik daripada pendidikan agama. Karena yang doktrin ulèe awaknyan untuk berakhlak bukan sekolah, tapi pendidikan agama. Neuakui ataupun tidak. Jak sikula, poh 8 ijak, poh 2 iwoe, 3 minggu. Pelajaran agama hanya 1 minggu sekali, cuma 2 jam. Sakét pruet guru teungoh jeuem, tinggai sijeuem teungoh. Geubalah-balah syèt guru teungoh jeuem, tinggai sijeuem. Pajan keuneuk peunoh akhlak keu aneuk miet watèe sijeuem 3 minggu? Boh jeuet hi, bèk meuri beungèh neuh. Ci neukalon teuh lulus sikula ujian akhir nasional, baik SMP ataupun SMA. Bloe saboh cèt, cèt-cèt bajèe, koh keuneupot Honda, ék cok Honda pasang-pasangan, wét-wét. Padahai baru habéh sikula, lôn tanyong, anak berpendidikan kah itu? Tidak. Meunyoe meunan, mereka hanya mampu diorbitkan orang berpendidikan, tapi glek-glek, neupet, neubleuet, neupet, neubleuet. Atai syukur meureudu peugah beutôi peusalah, salah beutôi, beutôi peusalah. Bèk nakheun teungku syukurullah hari. Nyan teungku meutuah, nyang keujeuet mak meutuah hilang. Tak nyoe teurawéh. Saboh sah beudeungoe. Tanyoe nyang reutak SMA likot meutikhan dah. Pula SMP, di anak SD, kainoe. Ho awaknyan, iyup meulasah, main HP, bak wifi, bak kidai-kidai, bandum nyoe binoe. Kita hari ini sedang menonton hancurnya generasi Islam. Nyoe ngon kon, kon ngon nyoe, neujaweueb lam até droe. Sedang kita sama-sama menonton tentang hancurnya regenerasi. Peu kheueh di Lampaya, peu kheueh di Aceh Besar, peu kheueh di Aceh. Sama-sama kita menonton hancurnya generasi. Pakriban cara teungku nak gèt awaknyan, na cara bak lôn. Neupeugèt kanun lam gampông keu ureueng tuha, keu aneuk muda, dan keu remaja SMP, SMA. Na ureueng tuha, na KK, na gampông Lampaya 150. 150 droe nama kepala keluarga bak absen, untuk absen ék beuet sigoe minggu sigoe. Apabila hana geujak beuet, oh, nyang ka sakét 20 droe tinggai 130, nyang ka meuninggai 10 tinggai 110. Tuléh 110 droe kepala keluarga wajéb jak beuet sigoe minggu sigoe. Apabila hana geujak beuet, ini kanun desa, geuteken lé perangkat-perangkat gampông. Apabila hana geujak beuet pertemuan pertama hana, kali kedua hana, tegur, nyang tegur Pak Geuchik. Pakon hana geujak beuet, ka dua goe minggu pré. Oh, meunan. Lôn peugah peraturan desa ka dua goe, nyoe lôn peuingat kali ukeue, kali keulhèe. Meunyoe neupré, lôn ceue nan bak absen, lôn keuchik ubena perangkat-perangkat lôn leupah tangan ngon droe lam gampông. Artinya, khauri udép, peukawen aneuk, peunikah aneuk, intat linto preh lam barô, neupreh keudroe. Keucuali keumatian lheueh kamoe seumiyueb, na jak samadiyah sigoe teuk lhèe goe meulasah, keu nyan laén kubu keudroe. Cit buat tu. Ha, dijeuet beurangkawa lom. Ulôn nan seunang lé keuchik ukeue sigoe teuk, leubeh-leubeh lom dijeuet meunang lé ukeue tu. Ya. Nyang keudua, oke, han neupeugah guru nyan takot kontroversi, oke. Nyang keudua, keu aneuk muda. Aneuk muda lam gampông 30 droe tanyong awaknyan, awak kah kiban galak beuet. Kamoe ureueng teuh beuet, Pak Geuchik, bloe kaméng sigoe sibuleuen sigoe bloe. Pajoh 5 buleuen keu 6 buleuen ka ék darah, pajoh lé. Apabila aneuk muda hana jak beuet, lôn keuchik tugaih lôn, lôn peuteubiet